Audite omnes amantes Deum sancta merita, viri in Christo beati patrici episcopi, quomodo bonum abactum simulator angelis, perfectamque propter vitam aequatur apostolis. Beata Christi custodat, mandata in omnibus, cuius opera refulgent clara inter homines, sanctumque cuius sequuntur exemplum mirificum, unde et in caelis patrem magnificant dominum, constans in Dei timore et fide immobilis, superquem edificatur ut Petrus ecclesia, cuiusque apostolatum a Deo sortitus est, in cuius porta adversus inferni non praevalent. Dominus illume legit ut doceret barbaras, nationes ut piscaret per doctrinae retia, ut de saeculo credentes traheret ad gratiam, Dominum que sequerenter sedem ad aeteriam. Electa Christi talenta vendit evangelica, quae Hibernas intergentes cum usuris exigit. Navigi huius laboris, tum operae pretium, cum Christo regni cae lestis possessuris gaudium. Fidelis Dei minister, insignisque nuntius, apostolicum exemplum forbamque praebet bonis. Quitam verbis quam et factis, plebi praedicat Dei, utquem dictis non convertet actu provocet bono. Gloriam habet cum Christo honorem in saeculo, qui ab omnibus ut Dei veneratur angelus. Quem Deus missut ut Paulum ad gentes apostolum, ut hominibus ducatem praeberet regno Dei. Humilis Dei admettum spiritu et corpore, superquem bonum abactum requiescit Dominus, cuiusque justa in carne Christi portat stigmata, in cuius sola sustentans gloriatur in cruce. Impeger credentes pascit dapibus cae lestibus, nequi videntur qui Christo in via deficiant. Quibus erogat ut panes verba evangelica, in cuius multiplicantur ut manna in munibus. Castum qui custodit carnem ab amorem Domini, quam carnem templum paravit sanctoque spiritui. Aquo constanter cum mundis possedetur actibus, quam ut hostiam placentem vivam offert Domino. Lumenque mundi accensum ingens evangelicum, in candelabro levatum toti fulgens saeculo, civitas regis munita supra montem posita, copia inqua est multa quam Dominus possedet. Maximus namque in regno caelorum vocabitur, qui quad verbis docet sacris factis ad audem plet bonis, bono praecedet exemplo, formamque fidelium mundoque in corde habet ad Deum fiduciam. Nomen Domini audentur annunciat gentibus, quibus laua cri salutis aeternam dat gratiam, procurum orat delictis ad Deum quotidie, proquibus ut Deo dignas immolatque hostias. Omnem pro divina lege mundi spernit gloriam, qui cuncta ad cuius mensam aestimat Cicilia, nec in gruenti movetur mundi huius fulmine, sed in adversis laetatur cum pro Christo patitur. Pastor bonus ac fidelis, gregis evangelici, quem Deus Dei elegit custodire populum, suamque pascere plebem divinis dogmatibus, proqua ad Christi exemplum suam tradit animam, quem pro meritis salvator provexit pontificem, ut in caelesti monerit clericos militia, caelestim quibus anonam erogat cum vestibus, quad in divinis impleter sacris a fatibus,
Regis nuntias invitans, credentes ad nuptias, qui ornatur vestimento nuptiale indutus, qui caelesta haurit vinum, invasis caelestibus, propinansque dei plebem spiritali populo. Sacrum invenit tesaurum, sacro in volumine, salvatorisque in carnem dietatem praevidit, quem tesaurum emit sanctis perfectisque meritis, Israel vocatur huius anima videns Deum, testis domini fidelis in lege catholica, cuius verba sunt divinis condita oraculis, ne humane putrent carnes, essae quea vermibus, sed caeleste saliuntur sapore ad victimam, veris cultur et insignis agri evangelici, cuius semina videntur Christi evangelia, quae divine serit ore in aures prudentium, quorumque corda ac mente sancto arat spiritu, Christus illum sibi legit interis vicarium, quide gemino captivos liberat servitio, plerosque de servitute cos redemit hominum, in numeros deis abuli absolvet dominio. Hymnus cum apocalypsi salmosque cantat Dei, quosque ad aedificandum Dei tractat populum, quam legem in Trinitate sacri credit nominis, tribusque personis unam docetque substantiam, zona domini praecintus diebus et noctibus, sine intermissione Deum orat Dominum, cuius ingentis laboris per capturis primium, cum apostolis regnabit sanctus super Israel.